Горӕты ӕнцонвадат цард, зӕгъгӕ, федералон программӕйы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Горӕты парктӕ ӕмӕ скверты арӕзт цӕуынц нырыккон рухсдӕттӕн системӕ, ног бандӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ. Аив кӕнынц кӕртытӕ дӕр. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕдзух сӕ хъус дарынц парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ахӕм уавӕр афӕдзы размӕ уыд Колыты Аксойы номыл сквер, скъуыдтӕ фӕндаг, кӕрдӕг уӕрагмӕ ӕмӕ зӕронд дуӕрттӕй арӕзт бандӕттӕ. Ацы ран ӕдзух вӕййы бирӕ адӕм, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Ӕхсызгон вӕййы бӕлӕстӕ аууоны фӕллад уадзын. Сквер банывыл кӕныны фӕдыл цӕрджытӕ сӕ курдиат бахастой Сергей Меняйломӕ. Ныридӕгӕн сквер ис ахӕм уавӕры: лӕгъздурӕй конд къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ, ног брондӕттӕ ӕмӕ нырыккон рухсдӕттӕн системӕ. Базылдысты йӕм федералон программӕйы фӕлгӕты. Сергей Иванович, бузныг дӕуӕн. Адӕм дзы ӕрбацӕуынц, ауыны, фӕлӕ бадынц. Ӕмӕ дын бузныг. Мӕнӕ ацы бынӕттӕ ӕртӕккӕ рӕсугъд бынӕттӕ сты, уже срӕсугъд сӕ кодтон. Тротуарты дзы сарӕзтат, бандӕлтӕ дзы сывӕрдтой, рухс дзы скодтой, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ бузныг. Цӕрджыты ма фӕнды, цӕмӕй хицауад се ргом аздахой ноджы иу фарстамӕ. Фӕлладуадзӕн бынаты ис бирӕ зӕронд бӕлӕстӕ. Ӕртасыдысты ӕмӕ тӕссаг у, искӕуыл куы рхауой, уымӕй. Хъыгдард баййафын йӕ бон у Колыты Аксойы цыртдзӕвӕнӕн дӕр. Федералон программӕйы фӕлгӕты ма горӕты аив кӕнынц цалдӕр бынаты. Афтӕ, куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Титовы номыл уынджы цы парк ис, уым. Йе сног кӕнынӕн рахай кодтой 10 000 сомы. Ам алцыдӕр у цӕттӕ. Баззадис ма йӕ ӕрмӕст бронӕй ссыгъдӕг кӕнын. Августы кӕронмӕ ма сӕххӕст кӕндзысты Металлургты галуаны районы 2000 квадратон метры парк. Цы фӕрӕзтӕ йыл схардз кӕндзысты, уыдоны бӕрц 8 милуан сомы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ ӕдзух сӕ хъус дарынц парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ. В эту программу входят и дворовые территории, общественные зоны. На территории республики проходят голосования. Каждый житель может выбрать территорию для включения в программы. И каждый год на территории республики проходят благоустройство как и дворовых, так и зон отдыха. Ӕдӕппӕтӕй афӕдзы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны сног кӕнынвӕнд кӕнынц 42 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 50 кӕрты. Калоты Дзерассӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.